Hey, hey, my people, hey, you see now say this thing wey Soso do herself, she don bring out her leg outside. Tell me why she think say she dey shade David. Yes, our one and only 001. But in return, people now come carry everything dey give am, dey give am water water on social media because dem find out say that vacation wey she claim say she go, dey enjoy herself, dey hide am so people no go talk she actually no go better place. Because number one, the picture wey she dey share, the video she dey post, na throwback. Na something wey she do since last year. No be even this year own at all, at all. I see this particular picture now, she post am when they go Disney last year, wey person no hear word. Come talk one year today, say she fulfill her promise that was intentionally broken to Imade, come say not Sophia's daughter. Yeah, yeah, yeah. We know say she been dey try to, like, dey throw shade to David there. Say, because remember that last year now, that last year summer wey she go Paris, see, wey nobody hear word. Every two two minutes she go come out, come dey talk, "David did this." They say you should go and hug your mother. Una remember that one? No, they say, "I cannot hug you. Go and hug your mother." Then she come show when dem dey hug each other and the rest of them. So many things wey she dey show that last year. But why she no do am this year? Why she no do am this year? Money no dey, abi? She no go better vacation, abi? Because people dem say dem sight her o. Yes, see, dem say dem see her. Somebody say dem see her, say she no go fit even enter, like, better better part of the plane sef. Those place wey rich people dey enter. Eh? She dey forget say even if she no show videos and all that, say people go still sight her for the place wey she go. Eh? She no even fit come out come post videos. Person wey we know say if to say she go better place wey be abroad, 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 I no mean Ghana or I no mean Zimbabwe, I no mean any African country. I mean better, better abroad. We for see am. We for see am, videos for plenty, pictures for plenty. But probably she no go anywhere. She no go anywhere, come get mind dey shade David. David wey dey enjoy im life with im wife. Na im she come and come dey shade. But seriously, some people really, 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 really need to go meet better person wey go advise them, because all these things now wey she dey do no get head. She come out, come dey post am for blog, thinking say Nigerians go actually support her. E go shock her, because right now sef, e go really dey shock her say she no get the love and support wey she dey expect. Because so many people, they just dey like, "Ah ah, e never do, e never do. We don dey hear about your matter since. Which kind baby mama wey be this? Which kind baby mama wey be this wey no go fit allow person rest? Na every time wey go dey call out your baby daddy, your baby daddy never call you out for once. Apart from when he say no want Imade make you chop am." Say David never mention anything about her for 2 good years. Yes, make una think am now. Since wey him talk say no do again with all those one, move on to Chioma. When they even start to dey date sef, when him and Chioma start to dey, sorry, no be that first time dem dey date. When they come back together, wey before everything come happen to him and Chioma, they come go inside till dem come out. Till now, the only thing wey David don talk about any of those baby mamas, A to Z, na when he come out talk say he no want Imade again, make she chop am. Make she chop am. Say dem just dey use that one, dey bring am, dey bring am, dey bring am, say make she chop am. No be the only thing wey we don hear about them. Na the only thing wey we don hear about him referring to those baby mamas. Even when Soso and her bestie come out to do a whole lot of things, you hear David respond to anything? He no respond to anything. So you see all this thing, you go, they're supposed to don use their brain, read the writing on the wall to know say, see, this man no send. He no send. He don move on. He don move on. And no be that moving on wey dem dey do, dey say, "Ah, we don move on." All those ones wey those baby mama dey do, we know say no be genuine move on. David don move on. He don marry. He come back do wedding. He dey so happy, in love with him wife. We see anytime wey him and Chioma dey come out, the vibe dey make sense. As in, their vibe dey give 100%. Everybody dey see am. Even people wey no even like them don dey like them these days, because dem say this is genuine love. You go always see them, dem go dey smile, dem go dey shine teeth. And it's not just because of camera. No be because people dey video them. That is how they are. They are best friends. They genuinely love each other. But you see the other baby mamas wey go dey claim, dey do so hard, make people dem believe say dem dey happy. They are not happy. Yes, see, dem no happy. See, Soso the Parisian dey come and come dey shade David. As in wetin? As in what level? Which level wey she get to dey shade David? Aya na, okay, she give am the best vacation last summer. What of this summer? Make we reason am like that. Fine, she give the best one last summer. Wetin happen to this summer? Why we no see any videos and pictures? Why she no use this current vacation wey she dey do now, use am throw the shade? Yeah, why she no use this current one? She suppose to use this current one na make we see the best life wey she dey continue to dey give am. Because her fans dem dey say she dey super independent, say she fit handle everything and anything. So why we no dey see anything wey dey happen to them this particular summer? Why im be say she dey use pictures and videos from last summer dey talk about this, dey talk this year? Eh? Say, oh, it's making it 1 year. No, show the current one na. Show current location, make we know. See, vacation don dey even end. We no even see one picture. We no even see one video. We just see them when dem dey enter plane. Wey so many people dey even talk say sef, probably sef, no be even anywhere dem go. E fit be old videos and picture. Yes, people now don dey talk say e probably be say dem no travel. Some people dey talk say e be say dem go one African place. So e no easy to give that celebrity lifestyle to Imade. E no easy. She fit just do am once, just to use and show David this thing. But she fit continue am. Na the thing wey dey there. She fit continue that particular lifestyle. Now, who dey hear am? Who dey hear am? All those her advisors. Shey dem go contribute money for her, make she dey use dey go on vacation, because right now, David no send her o. David no send her one bit at all, at all. 5 naira dem no go see wey no dey important. Any money wey no dey useful, wey no go go to useful this thing like school or education or health wise, dem no go see o. Because right now, we know say na David papa sef wey dey give am one thing, one thing. But as for David, David himself don, how you go dey pay for person wey no dey see? Eh? Him go dey pay for pikin wey no go end up see. Who does that? Eh? Just to see pikin, conditions and lists dey come out. So many things wey need to do. You think say you dey do am? She dey forget something important. Say even though David no even see Imade sef, say him get other children to give am joy. Na the thing wey him no know. Na the thing wey she no know. And no be just only Imade sef. David also get twins to give am joy. Yes, see, na that part wey she dey forget. Say David sef, that twins now na in five and six, in bread and butter. Those in twins wey Chioma born for am na in bread and butter. Say e no dey even send other ones. E just dey manage, dey see them. Left for am sef, na only those twins wey im go dey see every single time. Yes, see, I no dey choose favorism, but na the truth. Because im love their mama well well. So the love na 100% wey im transfer to the twins too. Eh? So if she do anyhow, na herself she dey do.